Abarukora za beedi zinubagera ngo abebembezi bakabara za beedi zimwe bazireka kandi zitarabazirwa bakamabazo tubarashashurwe no barabe batire mu sente za looni. Amajani gituti baragabazi batuhereza ba beedi babarisa twarunda mu bitabo byabo turimo. Nyine beedi yanje erimo obuti emitwaro mwenda nkagikora ndamanyango government araza kumpe sente ndire loonies government tiyaje baratiyaje gura looni eri kuza kunkoma. Iyanatambura ukure byo buhinjo mu district ya BUHWEJU nagira ngo cyaresere mbibe zimwe zitabarwa ngo zikaba zitakuzire kurungi. Amajani gakaba gakira mato munonga gacishwekire gatakubasa kubarwa. Namba ya kabiri BUHWEJU nkoko kujimanya hariho ahembera zabireze bambe munonga ubwiro bw'enjure kabanegwa ushanga ngo abarukubara baremerwa babura kwikayo. Hariho abantu twamaze kuverifyinga beeds abakwasere beeds zabo bakaziguza. Hiye n'abandi abazenegerekitinje bakanga uzerebera amajyana gakafa. Hiye n'abandi abazigihirimo bakagabiyara. Bitu no bamwe bari kucura ahabwa loans hari haba bari kusinjiza government ahabwa kubahwera. Gabyara miliyoni iganemwe n'ubuto bw'ndo bwarengamo ezirukora billions 20 ntureba ngo mu myaka ebiresha neza kushinga cyangwa umurweju na Uganda okutwara. Government neza kutuhereza amajani miliyoni igana n'ibiri ago kuza kubanga barirwamo esente zikurenga billion 20. So eze sente zija nekintu cyangwa munonga. Government tuirenegure mvuza amajani okuzigabira abahinji. Gasha kwa Juliet Charsima.